Red Devils. Ahoo! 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 Good game against Chelsea. Make una give Pagbe three bosses. Bosa! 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 Kochi, what of me? Will you shut up your mouth? Ordinary to trap ball, you no fit. In short, kneel down there, raise your hands and close your eyes. You suppose dey play for academy sef. I no know wetin you dey do for here. Ehen, we get Liverpool to play on Sunday. Unlike Chelsea wey we carry play. Liverpool dey plan carry Premier League this season. But we go postpone am for them like INEC. Hey! Make we disappoint am for them like Amaka. Hey! Show them say we dey home. Hey! Lindelof. Sir? Pocket Salah. No problem, sir. Young man. Sir? No gree Mane play ball. Kochi, what of Firmino? Leave that one, jare. Let him just be Tony on his own. No problem, sir. We must go Champions League this season. Hey! If we play well. 3 points, oh, 3 points, oh, 3 points waiting for you. But if you play bad. No more 3 points, oh, no more 3 points, oh, no more 3 points waiting for you.